Alang, Lè. Tolè apa sing alang? Iyâ, marèna. Yang gelu. Ini lagi. Mana cukup capi, Bang, Kak? Tèmor, Bang. Iyâ, bener. Entar bungkus terus aja. Andalan, Nom. Bâ' sambi telpon yâ, Dek. Tako' maso' polè. Telpon yâ, Dek. Buh, ta' bisa bukka'. Ghi' lagghu la padâ calathong ka Malang. Kosor ghâllu. Adâ' ngene. Terus baju adâ', nu Probolinggo neng pojokan sana aja. Nu nèkèt-nèkèt nak ya. Enjâ' bân mon trènan ta' toman ngangghuy calana sè bânnya' kantong. Mon kerabân ma' ngangghuy sè bânnya' kantong, Ibu. Masa? Oh, di dalam langsung kapèng. Iya, iya. Tulian. Bâdâ remma'a. Sampèyan ghellâ' mon ghighir.